Lakhan korda Nilip MSC constituency ang kangalong Karbi Lamarjan ke pangchujia Nilip Flim production atumpen Lamarjan Serkungri Pu Arjan ke NEP ke pajutpon. Karbi Alama ki pirthia dangalong kapache thangjia phanke Karbi Lamkan Arjan penta isilo. Sonthot si kedamtang surihini rahini aning kanalong pen Nilip Flim production ke sing nang chenglo. Lapen Nilip Flim production pen ovikimi Arjan hello ke chengsi kabonda Alam Arjan lo. Lapen Nilip Flim production atum kedamtang anta Karbi Film Society along chirip dun bompensi site ame klempon bomlo. Rangsina Sarpo Award chitame chupate dun bompen ajahak anong eke chupalong dun bomlo. Kebangji Rangsina Sarpo Award along kachupate dun jiaphan pining lethotta Nilip Film production pen Serkungri Pu Alam Arjan prenify inkoira hiniarni Arjan kenep pijut pontanglo. Bangso Alam Arjan along kacheparjan atum lage Jameson Crow Dilip Ingti lapen Nirola Phangcho piatum cheparjan ponlo. Story lapen director lage Moses Phangcho, script writer lage Philip Tiso, lapen producer lage Tung Elai Kamar, lapen Nilip MSC Pobitro Rongpi, lapen Nilip artist atum doan cherap chetodunsi mesen pen Serkungri Pu Alam Arjan kacheparjan Mohor kenep pachun ponlonglo. Chuke hola pen Philip Tiso TK News. Nang limen cetan iki mah. Nilimen ke Moses Phangcho. Ante nale tum production namen cetan po diktate. Nilip tum ke Nilip Film production. Hello Nilip tum production namen ke. Nale tum don ka shooting pon bom video movie amen than pon diktate. Movie amen ke la hello Serkungri Pu. Atumo sabso than pon diktate. Atumo bang ke lalo sining pen longli pirthe jitu hako hut jangriso lapen Serkungri Pu kosonsi la so pirthe long ke wang lapen lang nang ka chingluma mate kosonsi la so jangriso pen Serkungri Pu ga chitong ma la so atumo si nil tumasabu hako mate aprang atumo si nil tumasabu la so film long ken po Labang so movie cheng pon bom no ma mante ke jutpo ma mate ko son lo. Ini nilitum la sonsi ke mene ke pi juta son lo la pen nilitum la so a movie bang ke mate la so alam kanar jan bang ke December chi close nilitum release ponji. Acha acha. Serkungri Pu movie shooting pon bom lo la se nile bolong. Kupuson pen sinal tum ke claim pon lo nani tum me thang se charge pon ma mate ko mane nang lang tum phan nang karchak don bang dulo la. Nilitum long nang karchak dun abang ke la pulo la so movie long mate la Nilip Film production pen ki claim pon bom la Serkungri Pu Alam kanar jan ki claim pon bom nang karchak dun tum la lo aprang si ke ilitum producer Chinghon tung Elai Kamar la pen ilitum Nilip long MEC la pen ilitum Nilip long ke the ki ding tum si la salam kanar jan lo nang chirap nang chitodun lo la sinilitum pini la salam kanar jan mate ka shooting pon mate ka bonda pon ke pi juta son lo la sinitum ningarong la sikewang jilangar ni anta anso se nilibarat ke the ke dingatum nang ka chirap dunji la Nilip Film production along nang ka chirap dunji phasa ko puthot chuningri pon thulo la pe nang chirap dun pusi nilitum ning the pon lo Laban salam kan arjan lo ke chaparjan tum phan actor actress lapen program la pen ke script pitok tang ho director ho mama labang salam nang tum mama than pon iktate. La so long kachaparjan pon mate script mate director ke la pen lo director ke nililo Moses Phangcho la pen script ke Philip Tiso la pen la so long kachaparjan pon abang phi tum ga men ke James Crow la pen Nirola Phangchupi la pen Dilu Inti la tum hello la pen Sarpi Sarbura la pen la Philip Tiso pen dang lok ne Dilip Teron la hai tum si Sarpi Sarbura ro la pen Kaveri Phangchupi tum si penila so alam kanar jan lo arul mate Sarpi Sarbura atum ka chaparjan pa atum ka lang litum hen lo Labang salam kan arjan tum along prek rangsen asal pulong award along che baidun ji aphan to che sigma mate ko pike sona yalo na tum la so alam kanar jan ke la pui hen lo nilitum or kar bianglong Rangsina Sarpo Film Award pu chi patete do nilitum la so film along la so alam kanar jan nilitum la so Rangsina Sarpo Award along ka chepete dun ji phansi nilitum bonda pon lo la pen nilitum kar bianglong kang long ta la so alam kanar jan paklang ponji na tum Nilip Film production hoi kumata tum long si angsong ke cherap dun lo nilitum ke kachera abdun bang ke la lo KFS mane Karbi Film Society
along sini litum ladak Nilip Flim production mate regional committee tum kelang litum pensi alang litum arolo si alang litum long sini litum cerap dun non ma central committee long ko si president secretary de bom lo president secretary lalo president ke Dilip be lapen bikham hajon batapu lapen secretary ke Mohor Singh rong pi alang li han lo to chero lo